Já, komið sæl og blessuð. Ég heiti Guðbjörg Vilhjánsdóttir og prófessor í náms- og starfsráðgjöf við Háskóla Íslands. Og ég hef núna undanfari verið að rannsaka ungt fólk sem hefur ekki lokið framhaldsmenntun, sem sagt ekki notið lokið menntun í framhaldsskóla, en í starfi. Og ég hef rannsakað hennan hóp undanfarin ár í eiginlegri rannsókn, en núna að kynna ykkur meginlega rannsók sem ég gert á þessum hópi. Og grein þetta efni, þessa rannsókn, væntanleg í desember hefti British Journal of Guidance and Counseling og þið gæti þá kynnt ykkur þetta nánar þar. Nú, rannsóknin heitir þetta viðhorungs- og lítmentas fólks til starfa, starfsvilji, starfskynjun, aðlögunarhæfni á starfsferli. Nú, því hefur verið spáð að á næstu árum verði mikla breytingar á þriðjungi starfa á íslensku vinnumarkaði og töluverða breytingar á nær 60% starfana. Sá hópur sem mun upplifa hvað mesta breytingu einmitt sá hópur sem enga grunnskólamenntun hefur og það talið að alltaf 45% nær helmingur starfana sem þetta fólk að stunda núna að það hverfi á næstu árum og áratugum. Þessi staðreynd sýnir þarfina á rannsók sem þessari og það sem ég þá að skoða hvaða störfum ungt fólk í þessum hópi að sinna, viðhorf þeirra og ýmsa fleiri þætti. Nú, brottfallið náttúrulega vel þekkt hér á Íslandi og hefur verið mikið rannsakað og það sem sagt sýna rannsóknir að þeir sem að falla brott úr framhaldsskóla hafa færri náms- og starfstækifæri og rýrari lífskjör. Þannig að hér mikið í húfi fyrir mjög stóran hópa fólki. Nú, en akkurat þessi hópur, hann hefur ekki verið mjög mikið rannsakaður. Við vitum heilmikið NEET hópin, þar að segja Not in Employment, Education and Training, en við vitum miklu minna þennan hóp sem starfandi en án menntunar í framhaldsskóla. Nú, ef við skoðum fræðikenningarnar sem ég legg hér að baki, þar að segja fræðikenningar innan það sem að heita ýmist starfsþróunarfræði, ráðgjafarfræði um nám og störf eða starfssálarfræði, að þá er það þessi kenning Bluestein, þar að segja David Bluestein sem heitir Psychology of Working Theory, virðingu vinnunar eða það að sem sagt störf, eru mannréttindi fólks og eru mjög mikilvæg í svona grundvallar þörfum manneskjunar að mörgu leiti sem ég mun koma að hér aðeins á eftir. Fræðin sem sagt þau skoða vinnu allra, þar að segja ekki bara þeirra sem fara í nám eins og hefur verið svona fókusin í þessum fræðum. Það sé að fókusin hefur verið fólk með mjög mikla möguleika í nám og starfi en þetta eru aftur fólk sem mætir hindrunum. Og Bluestein telur að velferð fólks og samfélags sé háð því að það sé í mannsæmandi störfum. Ég kem betur að þessu hugtaki mannsæmandi starf. Hinn fræðikenningin sem ég nota meira svona ráðgjafarkenning, það þessi Career Construction Theory. Og þar hort mest á það að þegar við erum að veita ráðgjöf og þá þurfum við að hafa augun á samsemd manneskjunar eða identity og svo aðlögunar hæfni. Og samsemdin sem sagt, hjálpar þér að sjá hvað þú ætlar þér og hvernig sagan af þér þegar þú velur þér viðfangsefni, nám, störf. En í aðlögunar hæfnin verið að endurmeta söguna í hvert sinn. Nú nánarum Bluestein, hann sem sagt að skoða þá sem að hafa lítið val. Það virkilega hans framlag og þessi hópur sem ég að skoða hér fellur þar alveg undir. Og hann á því að vinnan uppfylli þessar þrjár þarfir í lífi fólks, lifa af, styrkja tengsli aðra og vinna sem sagt að því að svona þroska og þróa sjálfan sig og ákveða hvað maður vill og svo framvegis. Og hann vill meina að fræðin hinga til hafi aðalega verið að skoða þriðja þáttin. Nú, síðan þetta hugtak mannsæmandi starf, það úr smiðju, sem sagt,
International Labour Organization og hérna skoðar sem sagt hvað já hvernig starf þarf að vera til þess að það sé svona mannsæmandi eða decent work heitir þetta á ensku. Það að hafa tækifæri, það að hafa vernd, það að geta þroskað og þróað í starfi, það að geta tjáði frjálst og hérna og hafa áhrif á þar ákvarðanir eins og til dæmis í verkalýðsfélögum á líf þitt og svo jafnrétti kvenna og karla. Já, og síðan það þá kenningin aðlögunarhæfni, þarna skilgreiningin, þetta gengur í stuttum að út á það að það eru ákveðin viðbrögð sem fari í gang þegar það verða einhverja breytingar á starfsferlinum og þeir styrkleikar sem að við þurfum að beita við þannig aðstæður eru þessir fjórir, umhugsun, stjórn, forvitni og sjálfstraust. Og hérna, já, þannig að þetta það sem að, og næstu glæru hérna sést hvað að baki þessum fjórum styrkleikum eða fjórum vítum umhugsun stjórn, forvitni og sjálfstraust. Það þetta geta áætla, það þetta geta undibúið sig og svo framvegis og þarna í dálkinum lengst til hægri þá hafiði sem sagt einkennin þegar að það vantar þessa styrkleika eins og skeytingarleysi og svo óákveðni. En það, ég bara vek athygli ykkar á því á þessu stigi máls að í þessu niðurstöðum sem ég að kynna hérna, þá stendur þessi hópur einmitt mun lakar að vígi í umhugsun og stjórn heldur en fólk á sama aldri og almennt hér á landi. Nú hér þetta þekkiði þar að segja við erum með mikla atvinnuþáttöku hér í yngri aldurshópum og lítið atvinnuleysi. Og hérna, en að brottfallið hefur verið hátt þó að það fari minnkandi. Þá erum við komin að rannsóknar spurningunum. Sem sagt, ungt starfandi fólk sem hefur ekki framhaldsskólamenntun eða ánætt í starfi, vill að gegna þessu starfi áfram, hérna, starfi sem að það vildi gerna veri í, það sama og núverandi starf, finnst þið starfi sitt mannsæmandi, aðlöganarhæfnin sambærileg fólki almennt í þessum aldursópi og svo fylgnin og þetta alveg nýtt, algjörlega nýtt atriði í rannsóknum á þessari aðlöganarhæfni þar að sé að spurjum fylgnina á milli þess hvort þú metur starfitt vera mannsæmandi og svo við aðlöganarhæfni á náms- og starfsferli. Aðeins aðferðina, bara taka eftir að þetta eru 154 í þáttakendur en að úrtaksvinnan var flókin, það erfitt að finna þetta fólk og það fór mikil orka í það en allavega það var ánægilegt að það voru 154 sem kláruðu að svara spurningalistunum og þannig eru spurningarnar og efnið að talið upp. Nú ég ætla að hafa þann hátt á aðeins að segja ykkur fyrst frá niðurstöðunum í hérna, þessari rannsókn og renna svolítið svona yfir það hérna fyrst en síðan renna frekar fljótt yfir bæði töflur og myndir hér á eftir. Nú þetta fólk tekið minna, það skiptir oftar störf og það upplifir frekar atvinnumissi, heldur en aðrir. Þau njóta sín í starfi og eru ánægð með starfið. Þau eru flest í einhæfum störfum og þau vinna mikið. Og flest segjast myndu vera áfram í starfinu ef engar hindranir myndu vera, þá myndu þau helst vera sérfræðingar eða tæknar. Og þau hafa minni styrk í aðlögunarhæfni á starfsferli og það tengist mati á því hvort starfið talið mannsæmandi eða ekki. Það að segja það fylgni á milli þess að hafa minni aðlögunarhæfni og sínast starfið vera síður mannsæmandi. Og konur hafa minni tekjur og þær telja starf sitt vera síður mannsæmandi sem að mér fannst athyglisvert og það voru svona niðurstöður játti alls ekki vona eða þannig. Já, játti ekki vona því. Alltaf gaman þegar eitthvað kemur óvart. En þau sem að hafa hærri tekjur telja starf sitt meira mannsæmandi þannig að launin sína virðið. Þá ætla ég að renna hérna yfir þessar töflur. Hefur eftir að vera atvinnulaus hérna að segja 56% að þeir hafi verið það í þessum aldurshópi þetta
6,7%. Þannig að þetta virkilega hópur sem þekkir þann veruleika. Hér eru við með ýmsa spurningar líðan í starfi og yfir höfuð þá líður þeim vel í starfi. Núverandi starf eru helst þjónustu, sölu og afgreiðslu störf og síðan ósérhæf störf. Og hérna sjáum við sem sagt þegar við spurjum þau hvað vildur vera ef það væri engar hindranir, þá sjáum við hérna þetta flæði, þið hafið þarna vinstra megin störfin sem þau eru í og hægra megin það svona óskastarfið og súlan sem sagt fer, hún hérna sýnir magnið í rauninni af þeim sem að segjast vera í tilteknum störfum og óska svo eftir að vera í öðrum störfum. Og þarna sést sem sagt að langflest er að langar að vera sérfræðingar eða teknimentuð en það eru jú störf sem að þarf bæði framhaldsskóla og háskólamentun til. Nú þarna kemur meðalfjöldi vinnustunda á viku og þau sem sagt vinna ansi mikið eins og þið sjáið. Nú og hér aftur hérna kvarði sem að ég var þýtti og athugaði próffræðilega eiginleika á og þetta hann heitir á ensku decent work scale eða mannsæmandi starfskvarðin og þarna kemur miklu meiri svona breytileiki heldur en þarna í svörunum áðan við hvernig þeim líður í starfinu og það þá sérstaklega það sem að þeim finnst ekki mannsæmandi eru launin og svo svona gildismatið á vinnustanum. Þau eru ekki að sætta sig við það. Og hér er sést þessi aðlögunarhæfni þar að segja í samanburði við fólk á þessum aldri. Ég er þá með aldurshópin 21 til 25 ára. Það eru til upplýsingar það hvernig sá hópur að skora á þessum kvarða, þessum aðlögunarhæfnis kvarða. Og þá kemur í ljós að þessi hópur ungsfólks sem er í starfi en hefur ekki lokinirni framhaldsmenntun að þau skora miklu lægra á þarna umhugsun sem efst og svo stjórn sem neðst. Og þetta eru bæði kvarðar sem að hafa með það að gera að skoða sjálfan sig í ljósi framtíðarinnar, hvað maður ætlar að gera í framtíðinni. Þannig að það áhugavert að sjá þetta. Svo hér fylgitafla sem sýnir til dæmis þetta að því hærri sem þau eru á þessari aðlögunarhæfni á starfsferli, því hærri eru þau á þessum decent work kvarða og eins líka að konurnar eru sem sagt telja starf sitt síður mannsæmandi en karlarnir. Og þá ég komin að loka klærinu með umræður og þetta sýnir sem sagt að þessi rannsók sýnir að það er styðja, niðurstöðu styðja við fræðikenningu Bluestein. Þau eru upptekin af framfærslu og félagslegum þætti en síður af svona sjálfsákvörðun sem að kemur þau í ljós ef að hindrarnir eru úr vegi. Og mælingarnar á aðlögunarhæfni sýna sem sagt að þetta fólk skortir styrkleika, sérstaklega varandi það að horfa til framtíðar og stýra ferðin á starfsferli og í fyrsta sinn er sem sagt þessar rannsóknir sýna fram á í fyrsta sinn að það er að fylgni á aðlögunarhæfni og starfsferli og mati á einn starfi. Mati á því hvort starfið sé mannsæmandi, það er sem starfið sem að maður er í sé mannsæmandi. Konur segja síðust vera í mannsæmandi störfum og það var þetta sem ég var að segja var komir á óvart og væri vissulega tilefni til að skoða betur. Og þetta er viðkvæmur hópur sem þarf að eiga aðganga stuðningi sem miðar við þeirra þarfir. En það eiginlega er eitt af því sem einkennir þetta fólk að það hefur lítinn stuðning. Þannig að núna verður þetta gaman að tala við þá sem er að hlusta en hérna vonandi gerist það á Zoom og hérna. Og ég bara langar að þakka fyrir hljóðið og hérna
Og eins maður langar mig til að óska hér þessum aðstandendum með þessar ráðstefnu til hamingju með að láta ekki deyja síga þó að hindranir hafi verið í vegi. Þannig að takk fyrir.